Boh, panas ningan kan ni je, tutur bedak ko. Nah, tadi sarap gak punya. Stop ai. Agak dipa dek sarap deh. Cak aduh rajin nihan. Lain lagi pasak. Hidang cak lah pacukut. Wah, genting gitu. Ai. Aku samperin gua lah. Yang busuk nampak aja lah. Agak pilih balik saroh. Jangan aku menihan, aku kamu melatih. Belum dipasak bang Tuhir. Apa ke dek? Apa agak abang hantar on? Motor kuda nih. Ah tenang kau dek. Pot gawir dalam museum dek. Demi adek je. Gunung abang daki, laut abang seberangi. Kidang kilabung kau menepin pai dek. Oh, abang weh. Aduh ke dek, tunggu pede jah. Abang ku muter pai. Tidak apa abang. Lagi nunggu pelang dah Saroh. Awat doi pasak. Dan aku nunggu dia kah ke pasak. Awat aja dia nunggu bang Tuhir. Ki babah nunggu nyusul. Ya cak ni ku nunggu Tuhir lah. Liak pi kade, liak pai budak ni deh. Padu pi cukun deh habul, budak deh luntur. Allah lantok do Tuhir deh sa. Baca aku banyak ko dek. Ulah ko mak singku kudo lah libat pekon. Bidang bang Tuhir de betinihan lah bang je banyak. Nyamak tega, sangon ko ilingan lah jak sia. Kak ku tuntung be wow. Gua ini dek. Cak bacek kado kuno, kado gulupang Tuhan. Wow mana kedek, cak kado bang Puat mo. Ya siapa lah bang Puat? Uat, artis Lampung. Cuma kau pandai. Jangan bang Tuhir debetik nihan lah. Jadi kira nolak ni mak tega. Tak puasa lah. Nah, jangan buat Usman deh. Alah, mati muneh motor di taon. Alah muneh Usman deh. Cak hadung ganggu dek saroh. Wandos pede. Mak biresi ya Usman deh. Pasti ngekanan badan je. Hai, untung di muneh. Tempat iku ono apa mak lapah gigi. Kenapa gua untung juga? Ya pelang muneh. Cak ada nomor-nomor motor. Ya gua ini kini nomor. Masalah kudu di Niko. Niko adung ngede-ngede nadek saroh ko muneh. Dah main belakang kerja ke man? Sportif mainnya. Ya pelang lahir. Jangan tong marah-marah. Padu penumbur. Ain pai. Pelang pasti cawan ko jama dek saroh no. Cak hati ko adu mak bangi. Gelisah rasane. Nama idok nahir. Cak ni ku sampai berpikir-pikir ko kena jamannya. Ingok hir, kam jak adu saka kenal. Pandai lah banyak meniko. Niko nama kena kelakar. Pandai nya seluk beluk mona. Lebih cukup dia unyin. Apa ada dek? Laju makan main pasak lah. Beres sih akhirnya. Mak singku kuda lahir ko. Lihat pe kahir. Motor mo. Aduh ku balung iwa kena. Nang sembarang on niku man. Nji terjadi anda mo. Anda mo. Gimana je nujuk kahir? Ya melingon ku man. Motor piu ku lebon anda mo. Lebah kelapa mo deh. Liam ya man. Dupon tangga ko. Masih dupon ke maknya. Anda kelapa busuk ruah dawasa. Lebon motor ko. Ya sesipa ler. Dang ada kena ke? Ngada-ngada sesipa lah man. Dah kung bercanda perhal ji je. Dia japi dulu mo, ku flashback. Ayo man, cabut ke kunci ni. Ai kayak ni. Belum lebon apa? Inji janyo nak kawasan Kohir mai dok teman inggul ni. Iwon ke? Iwon nya petang. Allah, di pemutar ke man? Nah itu ir. Di batuk kau dijak lah tu. Iyo, aku batuk dijak. Siapa mana sebanding aku ni ir? Aman terbaru lu mana? Apa? Ada terbayang? Nah, dang ni pangipag lahir ke masalah profesi na. Kelapa na sa. Kaya dang isaro aja jatuh ke lakin kam. Mida urusan na naman. Agak jatuh ku do. Agak kepaya na mido. Wala sabar lahir. Ni ku je macam selip sa ni langsung emosi kabainya. Mula ni ku dang bikin-bikin. Direk mo man, direk mo. Ya pelak kahir, cak aduh marah-marah kena. Aduh sedong je meniko ya her. Ya namanya gentar muku na. Iyo nambi nanya kalah, kidang kidawa je her. Dagan niko na, ini mu kericiton je. Wih. Aduh hebat niku ganta je man yo. Aduh jago niku. Petahir ti buktinya mah depan ni dak saroh he. Ya ko. Yo ke jahir. Nopo? Ti bukti on depan dek saroh deh. Berubah tak aku di sana. Waduh berubah aja oh. Salam dek. Dek tadi. Mak mati jari masih. Berubah lagi man iku man. Dong menikah. Aduh pasang hati ku je. Aduh lihat banyak apa perubahanmu. Aduh hingga neh ko jeno. Ngang jadi inyek ko je. Berapa pe ilmu mana. Lihat pe banyak je. Lebih gagah je pakmu nah. Injir perubahan ko sa. Injir segelang ni baru sa. Niko dah saroh, tenang kau, tunggu kau di sana. Nyak sing rempos bang tuir no je. Reta bang, reta, dong igo dah ko. Lapi lapi. Ajo ngadu bang usin bang, nyak tu bang usin kau kidah yo. No no no, cak mahal kau ni dah deh. Nah itu mundumu neher. Allah, mak beres ya husin je. Allah, tangan dia benar ketungga, awas do husin deh. Ku gantung do kalah husin neher. Maselamannya. Aduh tehir. Cak aduh gua kagak ada mene kam. Kam sila kau husin si bangi lah. Iyo do mune husin deh, datang di mana. Aduh, damai kau kam. Ayo. Mulang muna. Tulong pa yung kamutan ko man. Ayo. Muhay na din niya. Ah! Tama naman. Woo! Tama papa niya man. Woo! Wow, kayak motor ko. Mana niya